52 ыал кыстыкка үктэнэн баран киин ититэр ситимҥэ кыайан холбоммокко олорор. Ол курдук Таатта улууһун 700-тэн тахса нэһилиэнньэлээх Тыараһа нэһилиэгэр 2019 сыллаахха квартальнай хочуолунай тутуллан, дьон хас да сыллаах ыра санаата туолан турар. Нөҥүө сылыгар манна оскуоланы кытта чугас сытар уонча ыал дьиэтэ холбоммут, күн бүгүн киин ититэр ситимҥэ отучча эрэ ыал холбонон олорор. 2021 сылтан киин ситимҥэ холбоноору бэйэлэрин үптэрин ититиигэ сыһыаннаах дьиэ ис-тас түбүгүн үмүрүппүт, сварщик өҥөтүн төлөспүт, утеплитель, турба атыылаһан, биэс уулуссаҕа 12 ыал бэлэм олорор. Ол эрэн үпкэ-харчыга тиийэн иҥнэн, саҕаламмыт үлэ күн бүгүн тохтоон турар. Хамнаспыт кэлбэтэ диэннэр үлэни тохтотон бараннар үлэһиттэр баран хааллылар. Иннибит этэҥҥэ ыллык кылгаан кэннибит уһаан эрэ дьоннор буоллахпыт дии. Аҕыйах ылга кэмҥэ бу кылааска ититэн дьон курдук үрдээх үчүгэй тиитик сымнаҕастык сылаастык олорор баҕабыт. Туохтан наһаа баҕабыт үрдээх улахан онно бу дьэ бу үлэһиттэр салгыы хантан эрэ үп-харчы көстөн улуус манна дьаһалтата күүскэ үлэлэһэн бу үбү-харчыны хамсатан биһиэхэ бу ититиибитин Бу быйылгы дьыла ааспакка киллэрэллэрэ буолла диэн. Короче, мен биир бэйэм ылан көрдөхпүнэ, бу ититиигэ киирэхпит диэн билигин күн бүгүн дьиэбэр тимир оһоҕун олоробун. Баанньык оһоҕун курдук тимир оһоҕун олоробун, бу ититии киириэҕэ диэмин онно эрэнэммин. Холоро билин дьэ киирбэккэ хаалла мин бу уже кыстык хаар түстэ, кыайан маспын даҕаны булунан холобура бу кыһыны хайдах көрсүөхпүн билбэт туруктаах турабын күн бүгүҥҥэ.